Canɛ ti thi̱n kɔn gaat Nuääri kɛ ɣöö thaban. Ɛn do̱r mi ci di̱t cieŋ cikɛ carä kulɛ loc cikɛ kulɛ a dho̱li. Ku dho̱li ɛ kɛn kua wec lɛ lɛt tä. Ma dhɔr mɛ cɛ buar already. A ku ruac kɛ thok, a Joseph Malɛ. A ku ruac kɛ thok gaani kɛ Bentiu. Kɛ gaat Bentiu yɔ la thok Nuäärä la lat kɛ jɔw. Ba mi ci na te, mi kɔn gaat yiith ba wee, ɛ ci na te buar. Bi gaat kɛ Bentiu, gaat ɛ yɔ mi ci thok. Ba wee ni mɛ dee na buar. Ɣöö gaat Bentiu thok diɛn ɛ cam amäth. So ti kɔn ɛ lat kɛ kɛn kä Jubɛ, majority of them kɛ nyin buɔri. Ni ɛn jɛn ɛ ɣöö ba kɛ lat bɛ jɛ mäth. Kɔn tämɛ ɛ Bol Mel, it's already guarantee. Cäŋ bɛ nɛnɛ ti kɔn ɛn ɛ lat kɛ itɛ Bol Mel mi ba woc, itɛ Bol Mel mi ba woc ti kɔn ɛ la kua rɔ̱diɛn generate kä kɛn ji̱ tɛɛr. Kɛ ɣöö ba la go̱r kɛ ɣöö ba reaction dan ba kulɛ guic kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ cäŋ mëë lat kɛ ɣöö Salva Kiir cɛ li̱w, Salva Kiir cɛ li̱w. Nɛy tëë kɔn tëë la kuan tɔrɔ lat kɛ kɛn ji̱ tɛɛr. I̱ yɔ ba kulɛ guic ɣöö kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn banɛ riak i̱di. Ɛ jɛn nɛn yɛn ɛn tämɛ i̱ Bol Mel i̱ ba woc, i̱ Bol Mel i̱ ba woc, i̱ Bol Mel i̱ ba woc. Ɛŋa woc Bol Mel, kä Bol Mel ca kuäär already. Ɛ jɛn ram mi ku South Sudan ran ɛn tämɛ. Bi lɛ ruac ni ji̱n i̱ ba woc, ɛŋa bi ɛ woc ɛ? Ɛ? Salva Kiir kui̱ jɛ ɣöö Bol Mel ja cup gua̱a̱c ɛ cop thi̱n ɛn tämɛ. Ca ilɛl by design. Ɛ jɛn kua tɔrɔ ŋa̱ckɛ kɛn a lo̱l gat kuɔthni. Ɛ jɛn kua lɛ rin wä lo̱l ɛ yaŋ ni kä mi yɔal ŋu. Ni kä Bar Gɛdhɛl. Ni ɛ kɛ ɣöö, I don't know. I don't know. But ci mɛ, cɛ kulɛ lar ɣöö puc Bol Mel. Yes, ca kuäär. Mëëdan, ci gaarä kɔn i̱ di̱t, especially kɔn Nuääri, cikɛ diëël kɛ Abel Alier. So we can say ɣöö Abel Alier, almost cɛ na gar kuɔ gua̱li, cɛ kɛ luäŋ kɛ moc kɛ mi la cuali Mawin Awin. Ɛnɔ. Kɛl mi canɛ ŋa̱c gɔaa nɔmɔ. Cɛ bä jɔɔk kɛ Gɛrɛŋ. Cɛ gaar kɔn bä cɛ kɛ bɛ luäŋ kɛ mi bɛ kɛ kuuth kä. Cɛ mɛ bi nyuɔ̱ɔ̱n, bɛ bi nyieny kɛ gaar kɔn tëë kulɛ te dɔɔr, tëë go̱rkɛ wei. Kuakä lɛ cɔl i̱ kɛ brigade ni, kä brigade. Kɛ thok Nuäärä, I mean, kɛ thok Liŋli̱thni, ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛ jɛn the exact right word. Kɛn tämɛ, cuɔnɛ, cu ja̱ŋ ɛ wä use ɛ ɣöö ram mi cɔal i̱ brigade, i̱ dɔ̱ŋ di ram mi jiɛɛk. Kɛn tämɛ dec, la cäŋ kɛ, la brigade, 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 brigade. Ɛ jɛn ɛ ŋäc kɛ gaar kɔn nɔmɔ kä Anyanya one. Cu ja̱ŋ duni ni twist, i̱ gal i̱ brigade i̱ luɔtdɛ ni ɣöö i̱ mi jiɛɛk. Ɛ ba Nuäär wä cɔl i̱ kɛ brigade ni. Kä kɛn ɛ dee kɔn ɛ kua kum la ŋa̱c pa̱ny bɛ dhäp. You see?